Shamhlaich tu siar Leòdhas bho chionn iomadach linn. Bha fear a' fuireach anns an dùn ris an canadh iad an Ciuthach. Sin Dùn a' Chiuthaich, mar a th' aca air an-diugh. Agus bha triùir bhràithrean aige, Cuthach mac Nuaran an t-ainm a bh' airsan. Agus bha a bhràthair Glaum mac Nuaran, bha e a' fuireach anns an dùn ann am Barra Glaum. Bha bràthair eile, Tìd mac Nuaran, agus bha esan a' fuireach anns an dùn ann an Cearcabust am Beàrnaraigh. Bha fear eile, Dearg mac Nuaran, agus bha esan a' fuireach anns an Dùn Mhòr ann an Càrlabhagh. Nise, bha na bràithrean gu math dòigheil. Gus an tàinig a-nall à Èirinn Fionn, fear a bha gu math ainmeil ann an eachdraidh na h-Èireann. Duine mòr làidir. Favourite de dhuine. Thàinig Fionn agus na bha ga leantainn, agus iad a' dol a shabaist ris a' Chiuthach. Agus rinn iad campa aig Pèin Dhòmhnaill. Tha sin faisg air far a bheil Eadra-Aoil ann an Ùig an-diugh. Thàinig iad a-mach aon mhadainn, agus iad air an Ciuthach fhaicinn agus e a' dol chun na h-abhainn le biodag. Ach cha do leig e air gun robh iad ann. Cha robh e ag iarraidh a dhol a shabaist riutha. Chùm e air chun an abhainn leis a' bhiodag, a' gabhail leòbagan a bhiodh aige gu bhracaist. An ath latha rinn e an aon rud. Tha coltach gur e bha na chleachdadh, aon duine a bhith a' sabaist duine eile, an glaicinn ri chèile. Agus bha an Ciuthach a' feitheamh ri sin. An ath mhadainn, thàinig an Ciuthach tarsainn na h-aibhne, agus bha e cho grànda is cho borb a' coimhead, gun deach na Fèinne gun cùlaibh. 'S tha coltach gur e sin an aon triop a-riamh a rinn iad sin. Còmhla ri Fionn bha a mhac, Oisean. Agus cuideachd bha an ogha mac Oisean, Osgar. Nise, 's e balach òg a bh' ann an Osgar. Agus bha e a' fàs rudeigin do-riaraichte nach robh sabaist a' tachairt. Agus bha e ag iarraidh a dhol dha na beannaibh a shealg. Agus dh'iarr e greiseag dhen a' chlaidheamh air a sheanair. Nise, bha tòrr aig Fionn mu dheidhinn a' chlaidheimh sin. Bha e air a thoirt à iomadach gàbhadh, agus 's e Mac Loinn a thug e air. Bha Fionn airson an claidheamh a thoirt dha, ach bha eagal air gun tigeadh an Ciuthach a-mach a shabaist, agus bha e feumach air a' chlaidheamh air a thachradh sin. Ach co-dhiù, gheall Osgar dha sheanair gun tilleadh e nan cluinneadh e fead chruaidh, agus nach robh iad a' dol na b' fhaide na bàrr na beinne a b' fhaisge. Dh'fhalbh na balaich òg leis a' chlaidheamh Mac Loinn. Agus cha b' ann gun rinn iad sealg, chùm iad orra gun an ràinig iad a-muigh Loch Langavat. Mharbh iad beathach no dhà, agus rinn iad an uair sin fèill mhòr agus teine, agus dh'ith iad an leòr. Ach cha robh guth aig Osgar càit an robh claidheamh a sheanar. Rinn iad dachaigh an uair sin air an t-slighe. Thàinig iad tarsainn air an abhainn mhòr agus chuala iad fead chruaidh. Bha iad aig bealach na sgàile mus cuala iad an treas fead. Agus bha fhios aig Osgar gun robh am blàr na teas. Nuair a ràinig iad talamh Eadra-Aoil, bha blàr fuilteach a' dol. Agus thuirt e ris fhèin, nam biodh an claidheamh Mac Loinn agamsa, Dhèanainn a' chùis air a h-uile duine seo. Bha fear a' dol seachad, 's bha claidheamhan is biodagan is bogha na chàrn mòr na ghàrdan. Agus thuirt e ri Oscar, "Siud agad mac-laighinn, bha mise ga chumail sàbhailt dhut." Uill, thog Oscar mac-laighinn, an claidheamh, agus chuir e car no dhà dheth fos a cheann. Agus nach ann a chuir e an ceann fon an duine a bha air a bhith a' dìon a' chlaidheimh dha. Ghabh Oscar a-steach an uair sin dhan a' bhlàr, agus chunnaic e gun robh an t-siubhach a' dèanamh a' chùis air a sheanair Fionn. Tha àite ann an Eadra-Aoil chun an latha an-diugh far a bheil aghaidh duine, far na thilg an t-siubhach Fionn ri aghaidh na creig. Bha an t-siubhach a' dèanamh a' chùis air Fionn air an ràinig Oscar le mac-laighinn. Chaidh e dhan a' bhlàr agus dh'fheuch e an claidheamh air a' shiubhach. Agus chuir e an ceann dheth, agus chaidh an ceann thairis air ochd feannagan coirc. Sin mar a rinn na Fèinne a' chùis air a' shiubhach an latha ud. Thug na Fèinne orra dhan Eilean Sgitheanach an uair sin, agus dh'fhalbh Dearg MacNuaran às an dèidh. Ach mharbh iad e às an Eilean Sgitheanach. Nise, tha an t-siubhach air a thiodhlaiceadh, agus tha an uaigh aige faisg air Dùn Shiubhaich ann an Eadra-Aoil. Tha an uaigh 14 troighean a dh'fhaid, agus clach aig a cheann is clach aig a chasan. Sin agaibh seanchas mu dheidhinn cuid de na fàbharan a bha a' fuireach anns na dùin timcheall Loch an Ròg uaireigin.